Bang, sebelumnya maafin saya nih ame Bang Yamin, namanya babenya beserta rombongan kalau sekiranya kedatangannya kurang enakin di hati abang semuanya. Iya. Sebelum saya awalin kate, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, umpame ungkapan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Nyari saya datang ame Bang Yamin, ame nyak babenya beserta rombongan dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Apaan? Mohon diterima dengan senang hati. Jadi Bang Yamin dari Kampung Baru mau ke sini cuma diterima dengan senang hati? Iya, Lah iya begitu. lah bener begitu. Bang gagal selalu tanam hari-hari tapi sayang gagal ada lampunya. Maksudnya abang gimana? Gagal selalu datang kemari kepengen tahu apa hajatnya. Ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan Ponia yang ada di dalam, kagak bakalan nih Bang Yamin saya anterin datang kemari. Bang, gagal selalu beli lemari tapi sayang gagal ada kuncinya. Ya, Gagal salah Bang Yamin datang kemari tapi sayang now ponnya udah dia yang punya. Waduh, Bener Bang, bener. Gantengan Bang Yamin. Bang Yamin ini Ponia udah ada yang punya, gimana urusannya? Ulang lagi. Emang di Kampung Baru anak perawan habis datang kemari, habis. Kalau kata Bang Yamin cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Yamin yang ngajin. Iya. Biar kata itu perawan Ponia ada yang punya, Bang Yamin tetap kagak ngerti mau jadi. Kali sama lubang ikan betutu matinya desuk dalam kuali kudu masaknya. Ya. Itu punya palang pintu kagak ngizin lu masuk tentunya. Gua ada syaratnya. Waduh, jadi kalau mau dapetin perawan Ponia ada syaratnya, Bang. Ada syaratnya Bang. Bang, kalau Bang Yamin naik perahu pasti dia timbang beratnya. Kalau Bang Yamin boleh tahu berapa banyak persyaratannya? Bang, kuda lumping dari keraung ke depan mata cari menantu. Ya. Pasang kuping terang-terang ngadepin jagoan sini satu persatu. Ayo, terusin apa jangan? Terusin. Terusin aja. Bang Yamin enak dapat Ponia, kita yang dibanting. Bang kelapa hijau, ditusuk belat dilihat perahu lurus jalan. Nyari udah banyak jago yang mati. Ini jurus pukulan. Srik. Ses. Bego. Jagoannya yang mana? Yang pakai baju merah. Di baju merah banyak. Berarti semuanya. Ayo. Lu turun. Lu ngapain lagi? Hah? Lu tetap mau ngalangin Bang Yamin. Ya iyalah. Lu kagak ngeliat Bang Yamin. Ya. Lu ngeledek juragan lu. Lu enak banget aku, Bang. Agak Bang Yamin aku ngeliat di situ gede banget. Gede banget. Iya. Gedean lu. Ada lagi kang potong, mana kang potong? Itu lah Cynthia Bella. Mana kagak ada. Nah, kerudung hitam. Itu mah Poela. Boyani. Yo, girang banget lu. Ayo jangan ngasih uduk bego. Eh, Bang Jampang si jago dulu kumis melintang dadanya berbulu. Cakep. Lu jadi orang kagak tahu malu di mana warung lu mutang mulu. Ya. Bang, kalau emang kumisnya melintang, dadanya berbulu, di pinggangnya ada golok dari batang kayu. Biar kata di mana warung gua ngutang mulu, tapi barusan pagar ayu bilang "I love you." Pagar ayunya nenek-nenek, bilang "I love you". Yang kagak bisa ngeliat. Udah rabun. Nafsu banget. Kayak kucing kau. Tet, bolongan, tet. Mana bolongan sih? Ini, tet. Sempat-sempatnya jatuh nyari bolongan. Bang, binatang gelap namanya beruk, yang terang benderang namanya bohlam. Ya. Biar kata gua gigi buruk, banyak yang bilang gua mirip Stephen William. Makasih. Ngapa lu? Pelan-pelan bego. Lu ngapain datang kemari? Lah, aku mau nganterin juragan buruk di pelaminan. Aku mau nganterin juragan buruk di pelaminan. Mau masuk di pelaminan? Lah, mau duduk di pelaminan. Mau masuk-masuk aja lu. Emang apa? Lu siapa di sini? Lalu nggak kenal gua. Siapa? Lu kan naik motor sama gua tadi. Gigi lu kuning banget. Lu kok nggak tahu kenapa gigi gua kuning? Tadi pagi mah gua masak ayam dikuningin. Lah enak. Lu mau ayam dikuningin? Ntar sore lu datang ke rumah gua. Oh, ayam yang dipakein kunyit. Ayam dipilok. Kau. Bang, Palmera banyak Cinanya, Roblong banyak Betawinya. Gua nggak mau tahu pakai baju merah siapa namanya, bergerak dikit copot tulang iganya. Oh, jadi abang bekeras nih. Pokoknya bau banget lu tuh. Iya, gua lihat tampang udah goblok, sampai muka lu kayak tatakan ompol. Lu ngatain gua kayak datang ngobrol. Iya. Bang, sekarang jangan lama-lama dah. Iya. Udah siang. Bang, duit tiga pasang dadu, pukul tong-tong ke cerme. Nyari dua jago boleh diadu, tong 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 tong. Buset deh. Asin banget. Apa latihannya kagak begitu, bego? Lu yang nyium duluan. Mana orangnya? Ini orangnya. Ini Jawara. Lah iya. Dah, Jawara baju kayak yang permak. Ini hari nyampe dia duduk bangku pelaminan gua hancurin. Bangku pelaminan lu hancurin. Gua hancurin. Duduk di ambang. Ambal ke sobek. Ambang lu sobek. Gua sobek. Duduk di ubin. Ubin gua hancurin. Lu galak banget, Bang. Siapa suruh nabok gua lu? Lah, gua sendiri. Berani nabok gua lu. Lu emang apa tangan gua? Tuh. Lu paling bisa. Paling bisa gimana? Di rumah gua nggak pernah dianggap. Hah? Lah di sini lu anggap gua gimana sih lu? Galak amat. Urusan lu gua dianggap. Oh begitu lu. Iya. Udah berani sama gua ya. Gua berani. Lu kagak takut kalau di rumah bini lu jadi janda? Maunya mau jam begitu maunya. Lu beneran banget. Gua demen sama bini lu kalau lagi nyuci piring. Pakai gimana emang sendiri? Pada bergerak pahanya. Jadi lu nantangin gua? Ya iya. Bang, kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari kampung baru di sini bakal gua habisin. Oh galak. Galak gak bang dibayar. Bang, uwe, suara takibar. Uwe, suara terkibar. Kamu kerut gue, bibir lo jember. Lu ngatain bibir gua jember? Iya. Bilangin malu jangan cipokin gua mulu. Lu mau cepok. Doang lu dan. Main tipuan. Modelinnya di kerok-kerok ada delman kagak berode. Ya. Syarat pertama udah abang kuning tapi masih ada syarat keduanya. Waduh, jadi masih ada syarat lagi, Bang. Ate bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Ya. Yang namanya orang Islam kudu bisa ngaji lagu sike. Ini juragan saya pengen dengerin. Waduh, jadi syarat keduanya kudu bisa ngaji, Bang. Kudu bisa ngaji buat akhiratnya. Bang, kalau soal ngaji mah Bang Yamin jangan diraguin lagi. Cakep. Di musola Al Barokah, di dalamnya di kagak keluar-keluar. Oh dicikir di ngaji di baik tahajud. Dikekunci di dalam gudang. Tidak barang tentunya ngaji, Bang. Bang, kalau orang kampung baru mah nunggu ketan jadi uli, ulinya yang enak kudu ditapein. Ya. Bertahun-tahun nih orang kampung baru pinter ngaji. Lagu Sika yang abang minta tolong didengerin. Biasa aja, Bang. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. Habibi kota selamat aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, amma ba'du. Yang sama-sama kami muliakan keluarga besar Bapak Sohiban beserta Ibu Namirah beserta rombongannya, juga yang sama-sama kita muliakan orang tua kita Bapak Haji Muhammad Yahya, keluarga besar Bapak Yahya, juga yang sama-sama kita muliakan petugas dari KUA Larangan yang saya muliakan, tamu undangan. Kita dengarkan bahwa perwakilan dari Bapak Sohibah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya saya akan menyampaikan amanat yang diberikan kepada saya sehubungan dengan maksud dan tujuan Bapak Sokiban serta ibu dan keluarga serta rombongan datang ke tempat ini. Yang pertama tentunya untuk silaturahim sesuai dengan apa yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di samping silaturahim ada yang lebih utama, yaitu kami mengantarkan seorang perjaka tinting, tintingannya, yang bernama Muhammad Yamin, putra daripada Bapak Sokiban dan Ibu Namiro, untuk nanti dinikahkan kepada salah seorang putri daripada Bapak Juwaini yang bernama Nia Nurul Fitriani. Mudah-mudahan keinginan kami, khusus keinginan Ananda Muhammad Yamin ini dapat segera dipenuhi oleh Bapak Juwaini selaku wali pada kesempatan siang hari ini. Dan alhamdulillah juga mencatat akte nikah dari kantor urusan agama Kecamatan Larangan, beliau telah hadir di tengah-tengah kita. Yamin tenang aja, ini katanya Yamin dari malam udah kagak tidur ya, mikirin ya. Mudah-mudahan kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya, dan juga mungkin kedatangan kami mengganggu ketenangan pada tetangga yang ada di sini, kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Mungkin dari tingkah laku, sikap dan perbuatan kami banyak hal-hal yang kurang berkenan, kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Sekian dan terima kasih. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah ya. Bu, ngadepnya sini. Hadap sini, Bu, ya. Oke, Ya, salaman. jabat tangan. Diambil salaman. Alhamdulillah. Tunggu, Bu, jangan buru-buru, Bu. Nah, soalnya nanti masuk metro jam 12. Nah, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi dzalika laayatin lil alimin. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wahai Muhammad Yamin, Muhammad Yamin bin Sokiban, saya nikahkan dan saya kawinkan anak saya Nia Nur Fitriani kepada engkau dengan mas kawin emas 9,5 gram tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Nia Nurul Fitriani binti Juweni dengan mas kawin tersebut tunai. And make her my wife. I want her to be. As she walks down on the father, on the.